Hello, bekkunore arekbar namaskar. Te icche ekkan important bishoy loi mui Parbotto Chottogramor jidukkun indigenous communities agon, tarare information share guribatte jangor. Se information olode Britainor All Party Parliamentary Group for the Commonwealth, se Labour Party ok, Conservative Party ok, ba onnanno group-un odok, tarar je All Party Parliamentary Group age, tara se parliamentary group-or Bangladeshor je manobadhikar situation age, security situation age, ba Bangladesh as a whole je situation age, siyan ugure tara ekkan report nigiliyon. Te sei report-tan nigilibar agedi tara har har hi evidence dibar age, sei evidence ani dibatte hoyon. Te siyot bibhinno dhoronor submission 27 October-or moddhe de oye, ebong je nuo organization-o ami establish gojji, Global Association for Indigenous Peoples of the CHT, GAIPCHT jibe age, sibe ekkan birat submission gojji. Te se submission-anot ami je Rights and Risk Analysis Group age, se Rights and Risk Analysis Group-ottun submit gojji, ebong overall je Bangladeshot situation age, siyen GAIPCHT Hill Tracts-ot nineni, ar overall je Bangladeshor situation age, political repression, freedom of opinion expression, se ugure ami je evidence ani submit gojji, jehetu siyeni credible, te se jinissani tara pick up guri loyon. Te for the first time in the history of British Parliament, ebong je Jummo jonogon un agon, indigenous people un jiun Hill Tracts-ot agon, tara ugure British Parliament-e ikko separate chapter se report-anot lekki. Te mui RRAG jiyen submit gojjong siyen hoda no hong. Te Global Association for Indigenous People of the CHT, siyen ugure je British Parliament-e record gojje tara report-ot, se report-ot hi lega oye, jiyen Ingrejidi ikke toma screen-ot ebo, siyen mui Chakma hodadi aro ekbar bangi dongor, jate manuchune dole dale buji paron para. Ebong ei report-tan do ami already GAIPCHT je page age, siyot hinamai tuli dei. Te British Parliament-or je report-tan age, All Party Parliamentary Group-or, se report-ot CHT guri hoyede, Global Association for Indigenous Peoples of the Chittagong Hill Tracts, tarar je evidence age, se written submission-an submit gojjon. Te je 2011 census gojjon Bangladesh government-e, sei census onujai olode indigenous population olakke prai 16 lakhor hajahaji, 1.8% of the total population of Bangladesh. Je submission-an gojje GAIPCHT, se je inquiry commission-ot pa oye All Party Parliamentary Group-ot, siyot olode 19 September hoite 1 October 2024 porjonto illegal plain settlers un ar Bangladesh Army une organized massacre gurinei guri Hagrasuri, Rangamatte ebong Diginalat bohut Jummo jiun agon, amar je indigenous manuchun agon, sigunore murder gojjon. Siyanot je manuchun mara oye, se badeyo 75 jon Jummo injury receive gojjon, ar sittun sejjon indigenous manuj mara pojjon, ebong almost 142-chan business establishment ghor se jinissani puri fele don. Te ei je indigenous manuchun agon Hill Tracts-ot, tara ugure je attack oye, sini Amnesty International-e condemn gojje, je dejot 45 prominent citizen agon, tara nije condemn gojjon, International Work Group for Indigenous Affairs-e condemn gojje, plus je United Nations Permanent Forum on Indigenous Peoples ar UN Special Rapporteur on Indigenous Peoples age, tara 14 October-ot se jinissan condemn gojjon. Te tara aro evidence peyon de indigenous manuchun jiun agon Hill Tracts-ot, tara je religious freedom age, dhormor sadinota, siyen tara udjapon guri no paron. Te jar phole amar je borsabas age, rain retreat, se jinissani puro cancel gora oye. Te je indigenous manuchun agon Bangladeshot, siyen human rights group-une, Amnesty International dokke organization-e champion guri ecchon. Previous government-e je odosat indigenous manuchunor je manobadhikar age, siyeni longhon gora oye. Tara je information amattun peyon, siyen loi clear olode Bangladeshot instability Chittagong Hill Tracts-ot age. Te iyan olode British Parliament-or je fact finding report age siyen. Te ei report-tan je All Party Parliamentary Group age, sei report-tan already British Foreign Secretary, mane British Foreign Minister David Lammy-re diye. Te tare hoyede Bangladesh-o ugure je situation age, siyanot intervene gotto. Te Independent potrika jiyen UK-t age, siyot lekkonde je All Party Parliamentary Group jibe age, Commonwealth country-ni jodokkani dej age, sei dejor sorkarunore, sei dejor je stakeholders-un agon, ebong sei dejor je related je ki ki international groups agon, human rights group, tara siyen padi dibak, including United Nations. Te ami je jinissan degi, se jinissan olode ekkebare simple, je Parbotto Chottogramor situation lonei loi, ikke Parbotto Chottogramo manuchchune campaign no gotton, Parbotto Chottogramo manuchchuno bepareyo British Parliamentor je All Party Parliamentary Group age, Commonwealth country-une, sei chairman-noi te nije ikke amatte campaign guri der. Te ei je haman Global Association for Indigenous Peoples of CHT gojje, siyen ei jabot ja campaigning soler, mor ijebe record onujayi most successful campaign je ekko bideshor parliamentary group iyan raise gojje. Ei campaign ani ami sali agi. In fact, dui ek din agedi mor je co-convener age, Arun Chakma, te eni te ekkan hinamai presentation degi. Te se presentation olode Scottish Parliament-ot je Bangladesh-o ugure hearing or, se ugure te presentation an gojjegi. Ami aja guri Scottish Parliament-o amar je submission an age GAIPCHT, se submission an record guribo. Te GAIPCHT bepare mor hodokkani remarks tippani no dile nor. First remarks olode, ami je organization-o GAIPCHT set up guribatte jiyei, ek dagi manye organization start hoite jekke planning soler sekkettun duri ama biruddhe campaigning suru gojjon. Ta tumi ikke sinte guri so, ei GAIPCHT jodi raise no gotto ei issue-an, sale British Parliament-ot ba parliamentarian-o idu amar je Parbotto Chottogramor situation-an honodin record no olo. Ta mui sale iyot ekkan clearly hobar sang. Bohut manuj agon, tarar adhipotto bojai ragebatte international khetre nuo organizations establish ole siunor credibility set guri dibar sadon, ebong se manuchun ba jara particular organization tara ei campaign ani goron, sigun olakke hinamai Jummo jador birodhi. After all, ami je British Parliament-ot submit gojji, se olode human rights violation ama ugure jiyen oye, ebong ama ugure jiyen hinamai Bengali Muslim un agon, plus Bangladesh Army uni agon, sigune gojjon siyen highlight gojjede. Te siyen porjonto highlight guribatte je global organization agon, siyenore tara target gojjon. Te secondly, bohut manye jara academic circle-ot agon ba onnanno profession-ot agon, tarayo amar association-noi tarare hondokke guri link gurinei guri tara question gojjon di, bile tara siyenot associated noi. Te mui siyenot ekkan hoda hobar sang, siyen olode ami olonge professional campaigner. Mor jigun colleague agon, jidukkun GAIPCHT jog don founder member hisabe. Ami olonge professional campaigner, ami hono party-tte noi, hono dolotte noi. Ami jodi perform guri pari de oi, manye hinamai appreciate guriba. Ar perform jodi guri no pari de oi, ami we tried our best. Hintu ami at least ami nijore nije claim guri pari, ami chesta gojje. Chesta guri gura jodi no oi de oi, siyan onno hono dukko guribar nei. Kintu siyanot age dhuri pani dale dena, se jinissan thik noi. Te mui se prosonge ekkan hoda hobar sang, se jinissan olode mor profession olode ikko professional campaigner on human rights issues. Siyan olode mor profession. Te haro jodi hono ekkan perspective aide oi, tumi jodi age dhuri campaign guri no thago de oi, tumi amare hinamai annaj guri age dhuri credibility certificate no dogi. Hitte ami iyeno hoi pari ekkan certain stage-ot eni, amar actually haror certificate no lage. Ami manjore certificate di pari de. Karon ami ham guri. Te siyot hina manye tara jodi proof guri no paron de, tara amare certificate di no pariba. Ikke question an olode iyenir value hi? Te iyenir jodi value no thai de oi, te ar hiyo jinisor bol value age? Karon ultimately baki jara onnanno movement an gotton, tara do hono Bangladesh sorkarore attack no gotton, tara do hono Bangladesh Army-re attack no gotton, tara do hono settler-unore attack no gotton, ba tara hono ekkan jinis no gotton, jiyen sorkare pressure feel guribo, ami at least ekkan jinis guri, siyan olode Jatisongho, British Parliament ok, Scottish Parliament ok, European Parliament ok, international organization jigun agon, sigunore ami mobilize guri. Last mui je hodan hobar sang, siyan olode Chakmaunor ekkan jiyen ideological approach age, siyan olode bana Chakmaune Chakmare campaign goronde oi. Siyan proyojon age ama manuchun egottor guribatte. Hintu pittimit jidukkun Chakma agon, se 10 lakh odok ba 15 lakh odok, tara bekkune miliye hono Bangladesh sorkarore pressure di no pariba. Bangladeshore pressure di paribakke olode jigun Bangladesho ugure ekkan leverage age, control age. Sen British government ok, American government ok, European Union ok, ba United Nations ok. Te senotte Chakmaunore jigune bana Chakma campaign goron, siyan olode nijor dolor pradhan nuan ragebatte, Parbotto Chottogramor manuchunor je situation age, siyan improve guribatte noi. Te international community idu nijor je image-an age, siyan improve guribatte Bangladesh sorkaror interim government-e ek ekkan jinis gorer. Te senotte mui je hoda hobar sang, ami European Parliament, members of diplomatic community-re lobby gurinei Yunus government-e jodi dagode baddo oi, British Parliament-e jodi GAIPCHT-r report jodi prominently report gore de oi, te sittun bej success ar hi oi pare ar. Te senotte je situation-or proyojon age, siyan olode Parbotto Chottogramot jara agon, Bharotot jara agon, pittimit jara agon, tara national organization baneba, tara international organization baneba, siyen haror interfere gorana uchit noi. Jodi Parbotto Chottogramo dokke jagat nagorik committee banibatte jodi bada don de oi, jiyen hinamoi more onek jone hoyon, te sale do Parbotto Chottogramot jigun civil society agon, jigun manuj agon, tara honodin contribute guri pattak noi. Te GAIPCHT tumi dekko, amar Arun Chakma, Neeru da, te hon dokke presentation gojjegi, we are impartial, we are objective. Hill Tracts-o manuchunor situation improve gotto gele, ami jehetu honodin 10 lakh manye, 15 lakh manye, 18 koti manye oliko sorkarore pressure di nw paribong, amatte international support bohut joruri. Te sei je international area-t je ekkan gap roi jiyegoi, Jummo-unor moddhe, Chakma-unor moddhe, Mok-unor moddhe, Tibire-unor moddhe je ekko exclusive international group-or absence elo, siyen ami fill up guribar siye, ebong siyen fill up guribatte jeinei je tumi nije hobor po, honna honna campaign gojjon, siyen extremely unfortunate je British Parliament-or je report-tan ecche, for the first time, siyen ei prove gore de, the GAIPCHT is on the right track. Te senotte je manobadhikar longhon age, Jummo-uno ugure, bagi indigenous manuchuno ugure, religious minorities-uno ugure age, ami siyeni continue guri thebong. Successful no oleyo, ami at least manjore criticize no guribong, manjore discourage no guribong. Ami jodi successful no oide oi, amar bibegot moddhe ekkan je feeling an thebo, siyan olode we tried our best, hoito successful no oi, ar successful ole do siyan well and good. Te mui mone no gorong ei jabot hono ekko Parliamentary Inquiry Commission-ot ei dhoronor success reflected oye. Te senotte GAIPCHT bek manuchunore ekkan assurance dibar sai, Parbotto Chottogramot jodi manobadhikar longhon oide oi, se Doctor Yunus sorkar gorok ba tar porobortidi je hono sorkar ejok, ami manobadhikar longhonani organized oye address guribong. Te senotte dejot jara ago, tumi gai gai feel no gojjo. Ebong je manuchchune nuo songothon olei banda don, bada don, tumi sigunore hinamoi avoid goro. In the sense, je manuchchune ikko nuo songothon ole bada don, criticize goron, negatively hoda hon, tara no san je hinamoi Jummo gune tarar voice raise gotton. Te ikko voice jotesto noi. Senotte social media-r maddhome ami amplify guri di. Te iyano do amplify oyede. Ami submit gojjei British Parliament-o idu. Te British Parliament-e ikke ama iyan nijei tara amplify guri didon. Te siyan olode success. Ei hodan huni hoi muiyo thum gollung. Thank you bekkunore aro ekbar.